Ссӕдзӕм декабры нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн уыди радон фембӕлд Куырттаты комы цӕрджытимӕ. Фыййагдоны культурӕйы хӕдзары бирӕ адӕм ӕрӕмбырд. Уыдис сӕм риссаг фарстатӕ, кӕцытӕ сӕ фӕндыд республикӕйы сӕрдармӕ раттын. Фыццаджыдӕр, нӕ кӕстӕртӕн куыст нӕй. Хохы дзуар хъӕу у зӕронд хъӕу. Фӕндаг нӕм нӕй, сӕрдыгон дӕр, зымӕгон та вообще дӕр нӕм нӕй. Ӕппӕтӕй фыццаг фарста, ӕвӕццӕгӕн, куысты бынӕттӕ нӕ фӕлтӕрӕн. Тынг ахсджиаг хабар у махӕн нӕ дыккаг уӕладзыг скӕнын, уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ сывӕллӕттӕн нӕ фаг кӕны, кӕм ма кусой. Ӕмбырды архайдтой сӕрмагонд ведомствоты минӕвӕрттӕ дӕр. Фембӕлд райдыдта Алагиры районы администрацийы сӕрдар Бутаты Арсены раныхасӕй. Республикӕйы сӕрдар та бафӕдзӕхста комы цӕрджыты, цӕмӕй сӕ ныхас ӕргом рауайа ӕмӕ лыггӕнинаг фарстатӕ иу дӕр рохуаты ма баззайа. Бузныг уын, кӕй ӕрбамбырд стут абон ардӕм, уый тыххӕй. Мӕнӕ Уӕлладжыры комӕй райдыдтам, абон Куырттаты коммӕ ӕрбахӕццӕ стӕм, ахӕм ӕмбырдтӕ кӕнӕм. Правительство, министртӕ дӕр мемӕ афтӕмӕй, районы хицауадимӕ. Мӕ сӕ цӕмӕ кӕнӕм уыцы ӕмбырдтӕ. Мӕнӕ адӕм куыд сахуыр сты, выбортӕ дам ӕрхӕццӕ кӕнынц ӕмӕ та хицауад ӕрбацыдысты, зӕгъгӕ, уый фӕдыл нӕ выбортӕ нӕй, зонут ӕй уӕхӕдӕг, тагъд рӕстӕджы ницы выбортӕ уыдзӕн районы дӕр, республикӕйы дӕр, фӕлӕ ӕрбацыдтӕн, ныфс куыд ӕвӕрдтон дыууӕ азы размӕ, афтӕ ӕмбырдтытӕ кӕндзыстӕм, цӕмӕй ӕргом ныхас кӕнӕм ӕмӕ цӕмӕй адӕмы адӕмӕй зонон, цы фарстатӕ хъӕуы ӕххӕст кӕнын, цӕуылнӕ кусын хъӕуы республикӕйы хицауады, цӕмӕй уыцы фарстатӕ конд ӕрцӕуой, уый фӕдыл. Уымӕй уӕлдай нӕм цы хцатӕ ис республикӕйы дӕр, уӕдӕ нын федерацийӕ дӕр цы хцатӕ раттынц, уыдон дӕр цӕмӕй пайда хӕссой нӕ республикӕйӕн фыццагдӕр мӕнӕ кӕм дӕр зындӕр уавӕртӕ ис, ӕмӕ сӕ каст ӕрцӕудзӕн не мӕнӕ адӕмимӕ, куыд загътон, афтӕ ӕмбырдтытӕ куы скӕнон, ам дӕр, Мӕздӕджы дӕр, не ппӕт районты дӕр, не ппӕт хъӕуты дӕр ӕргом ныхас акӕнӕм. Кӕмӕ цы хъуыдытӕ ис, кӕмӕ цы фарстатӕ ис. Хи фарстаты фӕдыл мӕ фӕнды афтӕ, хи фарстатӕ кӕмӕ уа, уыдон иу баззайӕнт, мӕнӕ не мбырд куы фӕуа, уӕд мӕ сыл иумӕ аныхас кӕндзыстӕм афтӕ. Ӕртӕккӕ та мӕ фӕнды, цӕмӕй ӕхсӕнадон ныхас акӕнӕм, ӕхсӕнадон фарстатыл аныхас кӕнӕм. Уӕлдай бузныджы ныхӕстӕм арфӕтӕ кодтой Фыййагдоны цӕрджытӕ, газ кӕй бауагътой фатерон хӕдзӕрттӕм, уый тыххӕй. Ахсджиаг фарстатӕ, фӕндӕгтӕ, фӕсивӕды гуырдздзинад ӕмӕ комы хъӕуты газификаци. Мӕнӕ мах цӕрӕм дӕсӕм хӕдзары, мӕнӕ ацы клубӕн йӕ тӕккӕ фарсмӕ. Дӕс, 12 азы размӕ йӕ сӕрӕмбӕрзт ӕрцыди шиферӕй. Мӕ фӕццӕгӕн хӕрзхъӕд нӕ уыди шифер. Ранӕй-рӕтты афастӕй. Мӕ куыддӕр дымгӕ райдайы, афтӕ иууылдӕр шифертӕ ранӕй-рӕтты рахӕссы ӕмӕ сӕ зӕххы хай бакӕны. Фӕлӕ ма исты фыдбылыз дӕр куы исты знаггад дӕр куы ракӕна, шифер куы рахӕсса, уӕд Хуыцау бахизӕд, фӕлӕ йӕ быны исчи куы фӕуа, уӕд фыдбылызы хос у. Гъемӕ уӕ хорзӕхӕй, кӕд исты гӕнӕн и, уӕд ын ӕй нырыккон ӕрмӕгӕй куы баивид, ивд куы рцӕуид. Абон бӕлвырдӕй дзуапп раттын мӕ бон нӕма у, цалынмӕ базонӕм, уӕдмӕ. Мӕ уд афтӕ бакӕндзыстӕм. Мӕнӕ ЖКХ-йы министр дӕр немӕ Майрӕм Михайлович, ныффыс ма йӕ дӕхимӕ. Ма капремонты куы нӕ уа, уӕддӕр ӕй бацалцӕг кӕн. Ӕз хохы дзуар хъӕуы. Иуӕндӕс хӕдзар стӕм ӕмӕ иуӕй нӕм дамбӕ цӕуы. Мӕнӕ Хвасахранилищейы Йосы хабар у. Иннӕмӕй та нын фӕндаг нӕй. Сӕрдыгон дӕр нын нӕй фӕндаг, зымӕгон та уымӕй уӕлдай. Ӕмӕ дзы афтӕмӕй цы дыууӕ километры йеддӕмӕ дӕр нӕу трассӕйы уырдӕм. Германы нӕ комитет хицау, ам и дорожный комитет хицау, фӕлӕ мӕхӕдӕг дӕр хохаг дӕн ӕмӕ рагӕй дзурын, цӕмӕй хохы ма цы хъӕутӕ баззади, уыдонмӕ фӕндаг дӕр скӕнӕм. Стӕй уӕд дзы цӕмӕй дохтыр дӕр уа, фельдшер дӕр дзы уа, цы адӕм цӕрынмӕ дзы цы уавӕртӕ хъӕуы, уыдон цӕмӕй саразӕм, уый. Мӕ сараздзыстӕм фӕндаг. Ӕркӕд ӕппындӕр планы нӕу Тариел, уӕддӕр ӕй саразут фӕндаг. Мӕнӕ ног азӕй саразут. Кӕд арӕзт нӕ цӕуа, уӕд мӕнӕ телефон райс. Ӕмӕ-иу сӕрдастӕуты ӕрбадзур. Мӕ уым дыууӕ пагьомы и, уыцы дыууӕ пагьомы иу пагьом дзы и хъӕуӕй ссӕугӕ, иннӕ пагьом та у мӕнӕ дзуар табу йӕхицӕн уым куы фӕзилай, уӕд. Хион нӕ цӕуынц машинӕтӕ, вездеходтӕ дзы цӕуынц, фӕлӕ дзы нӕуи машинӕ не ссӕудзӕни. Фӕлӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд Йосы дамбӕйыл нӕм искуыддӕр раздӕр дӕр ууылты уыди, дам, раздӕр фӕндаг хъӕумӕ. Бузныг, бузныг. Мӕнӕ, Тариэл, давайте так договоримся. Сейчас мы здесь не будем обсуждение устраивать. Давайте завтра туда направь специалистов. И что будем делать? Если есть сейчас возможность отсыпать, делать дорогу, то делайте сейчас. Если нет, то когда и мне доложите о том, что делается. Но так, чтобы мы не обманули народ. Газификацийы тыххӕй дзурын ӕз. Амалхъомджынтӕ чи сты, уыдон цыфӕнды аргъӕй дӕр бауадздзысты. Ӕмӕ газификаци кӕд иу точка 27 тысячи у иу метр бауадзӕггаг хӕдзармӕ, уӕд 50 метр бауадзӕггаг дӕр 27 тысячи цӕмӕн у? Уӕд кӕнӕ нын къаддӕр фӕкӕнӕнт Йосефтӕ, кӕд нӕй, уӕд та мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц рассрочкӕйы, зӕгъгӕ. Мӕнӕн кӕд исчи Газпром межрегионгазы представительтӕй ӕрбахуыдтам цардӕм, табуафси, мӕ ма дзуапп раттут, уӕргътӕн фӕкъаддӕр кӕнӕн и, куыд и уыцы фарстатӕн, рассрочкӕ. Уый у 27 тысяч Газпромы закъон. Уый мах не рхъуыды кодтам, Ирыстоны не рхъуыды кодтой, уый рхъуыды кодтой головной контроль Газпрома. 27 тысяч метрей, 200 метров метру. Ер метрей къаддӕр куы уа, уӕд та 18 тысяч врезка. Ис ма дзы ахӕм нюанс. Имущ, куы амала имущи, Вот соответствие справка у так наш мины. Надо будет обратить внимание на то, чтобы, вот как малоимущему сказали, 8 тысяч, я думаю, здесь жители этого вот куста, все 90 или более процентов будут категории малоимущего относиться. Если нормальные документы подготовить, я думаю, этим можно воспользоваться. Договариваемся по этому вопросу так, что глава поселения готовит документы, и всем остальным постараемся сделать, чтобы рассрочку предоставили. Мы хотим, чтобы здесь был стадион, мы хотим, чтобы здесь был хороший спортивный комплекс. Давайте, на 19 год уже у нас программа распределена по Министерству спорта, но на 20 год вы поставьте, вот, как это называется, плоскостные сооружения со стадионом, сиденьями, спортивными там снарядами, да? Вот. И пока его в порядок приведите, там, если траву посеять, что, ну, в общем, надо условия создать, чтобы дети могли гонять футбол пока. А в 2020 году обязательно в программу. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмбырды кӕрон ныфс бавӕрдта, бӕрӕггонд проблемӕтӕ алыг кӕныныл кӕй бакусдзӕн, уымӕй. Йӕ ныхасы кӕрон ӕрдзырдта ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл дӕр. Бауырнӕт уӕ, мӕн дӕр ӕндӕр ницӕй мӕт и мӕ куысты бынаты. Мӕнӕ мыл цы хӕслӕвӕрд и нӕ адӕмӕй, йӕ уыдон цӕмӕй хӕст кӕной, уый. Мӕ йӕ уый фӕдыл разил-базилӕн кӕнӕм мӕнӕ афтӕ хъӕуты. Цӕмӕй сӕ зонӕм ӕмӕ сӕххӕст кӕнӕм йӕ уый. Фӕлӕ ницы бакӕндзысты хицауад, иумӕ адӕмимӕ куы нӕ кусӕм, уӕд. Мӕнӕ куы загътон, гӕртӕмттӕ исӕгты куы нӕ бӕрӕг кӕна. Кӕстӕртӕн иумӕ куы нӕ амонӕм, уӕд дарддӕр дӕр ӕмбӕлдзыстӕм мӕ дарддӕр дӕр дзуапп дӕтдзыстӕм. Ӕз дӕр мӕнӕ правительствойы чидӕриддӕр мемӕ кусы, уыдон цы кусынц, мӕнӕн адӕм цы бартӕ радтой, уыцы бартӕй цы пайда кӕнӕм нӕ адӕмы, йӕ уымӕн дзуапп дӕтдзыстӕм сымахӕн. Абон та уын бузныг зӕгъын иу хатт ма мӕ ног азы хӕццӕ кӕны ӕмӕ уын мӕ зӕрды зӕгъы, цӕмӕй алы хӕдзармӕ дӕр, алы бинонтӕн дӕр ног хӕст ӕрбахӕсса. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, бузныг уе ппӕтӕн. Битарты Вячеслав куыддӕр сценӕйы ахызт, афтӕ адӕм йӕ цуры ӕртымбыл сты. Иу риссаг фарст дӕр нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕнӕ дзуаппӕй нӕ ныууагъта. Фысгӕ курдиӕттӕ чи ныууагъта, уыдон дӕр гыццыл нӕ уыдысты. Фембӕлды фӕстӕ цы хъуыдытӕ уыди адӕммӕ, уый нын сӕхӕдӕг радзырдтой. Фарстатӕ йӕм радтам терминалы тыххӕй, МФЦ-йы тыххӕй. МФЦ нӕм нӕй, нӕ зӕрӕдтӕ цӕуынц чи Алагирмӕ, чи Ардонмӕ. Ӕмӕ сӕ бон нӕу, сӕ мызд дӕр уыйас нӕу, сӕ пенси дӕр уыйас нӕу, цӕмӕй распас кӕной уыйас. Уый иу хъуыддаг. Иннӕ хъуыддаг ахӕм ма. Ам нӕ куывдон бынӕттӕ чи сты, уыдон куы бацалцӕг кӕнӕм, уӕд дзы нӕ фӕнды, цӕмӕй дзы турист дӕр уа, туризм, цӕмӕй нӕ мӕсгуытӕ дӕр амад уой, цӕмӕй нӕ дзӕппӕзтӕ дӕр арӕзт уой. Фарстатӕ радтам, кӕсдзыстӕм, гӕнӕны ма амалӕй кӕд нӕ хъуыддаг фӕхуыздӕр уаид. Афтӕ ахицӕн нӕ республикӕйы сӕрдары фембӕлд Куырттаты комы цӕрджытимӕ. Риссаг фарстатыл ӕргом ныхас кодтой хицауад ӕмӕ адӕм. Цы ивддзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн комы цӕрджыты царды, уый рӕстӕг ӕвдисдзӕн. Къацты Иринӕ, Сураты Чермен, Игорь Войцеховский, Хуыбиаты Хъазбег, Ирыстон ТВ.